วันนี้จะได้พูดเรื่องอะตัมมยตาอะตัมมยตาเขาได้โปรดจดจำคำนี้ไว้เป็นพิเศษโดยภาษาบาลีมันเป็นคำที่แปลกแล้วมันยังแปลกมากจนถึงกับว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านกำลังเที่ยวแสวงหาโดยไม่รู้ว่าแสวงหาอะไร Today we will be able to speak about something called Atammayata. Atammayata. This is a bit of a strange word for you, but we ask that you try to remember it. Please try to remember this Pali word, Atammayata. It may be a little bit strange, but what's the strangest thing about it is that it's something that you've been traveling all over, looking for it, without even knowing it. เท่าที่ได้ทราบหรือได้สังเกตเห็นท่านมาเมืองไทยจะแสวงหาอะไรก็ยังไม่รู้เพียงแต่รู้ว่าสิ่งที่มีอยู่หรือชีวิตชนิดที่กำลังเป็นอยู่นั้นไม่เป็นที่พอใจนั้นต้องการจะออกแสวงหาชีวิตใหม่ที่เป็นที่พอใจแต่ท่านก็ไม่รู้ว่ามันอะไรมันเป็นอย่างไรทั้งที่เที่ยวแสวงหาอยู่นี่มันน่าหัวแสวงหาสิ่งซึ่งไม่รู้ว่าอะไร นี่คือความแปลกไปเกาะสมุยบ้างไปเกาะพะงันบ้างมาสวนโมกบ้างหลายแห่งแค่แสวงหาสิ่งซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเขาบอกท่านว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะตัมมยตา You're all in search of something without knowing what it is. You've come to Thailand probably without really knowing why you've come here. You're looking for something, searching for something, but you don't even know what that thing might be. All you know maybe is that there's something not quite satisfying about life. There's something missing in life. And so we're in search. We go looking for it, although we don't really know what it is or where we might find it. All we feel is that lack of contentment and satisfaction. And so we go to Got Samui, we go to Got Phangan, we even come to Suan Mok, searching for something without really knowing what it is that we're looking for something new in life without knowing what that is. This is what is a bit strange about this thing, Atammayata. We don't know what it is, but it's the thing we're looking for, this thing we call Atammayata. อีกส่วนหนึ่งก็ได้ยินมาว่าบางคนต้องการจะหาตัวเองจะหาให้พบตัวเองหรือรู้จักตัวเองข้อนี้ก็เป็นความจริงอย่างยิ่งเพราะว่า ถ้าไม่รู้จักว่าตัวเองคืออะไรแล้วมันก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก็ไม่รู้จะหาอะไรมาให้แก่ตัวเองปัญหามันก็เนื่องกันอยู่ที่ว่าไม่รู้จักตัวเองว่าเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาทำให้ตัวเองพอใจหรือเป็นสุข
or we've heard that some of you are looking for yourselves, that you've gone off in search, trying to find yourselves. This is correct, because if one doesn't know oneself, then how could one ever know what one wants? These two questions are connected. What it is that we really want, and what we are, or finding oneself, who we are. These two are connected. ถ้ารู้จักตัวเองหรือหาพบตัวเองอย่างแท้จริงถูกต้องแล้วมันก็จะง่ายที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองกำลังขาดอะไรอยู่ตัวเองจะต้องหาอะไรมาเพิ่มให้นั้นการรู้จักตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้ก็เป็นการบอกล่วงหน้าว่าท่านเที่ยวหาสิ่งซึ่งกำลังจะพูดถึงกันเนี่ยคืออตัมมยตาโดยที่ท่านไม่รู้สึกตัวขอโทษที่จะต้องกล่าวอย่างนี้ And so it's completely correct that one must find oneself, because if we don't know ourselves, then we'll never know what it is we're missing. We won't know what it is that we need, and we won't know what it is that we're looking for. So it's important to know oneself. So but let us tell you from the very start, let you know in advance that this thing that you're missing, that you're looking for, is what we'll be talking about today. Excuse us for saying so bluntly, but what you're looking for is what we're going to talk about today. ขอโทษที่จะต้องกล่าวอย่างนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าท่านแสวงหาที่ฝึกสมาธิฝึกวิปัสสนาดูเหมือนจะแตกตื่นกันมากอย่างกับว่าตื่นเพชรหรือตื่นทองเที่ยวแสวงหานี่ก็เที่ยวแสวงหาวิปัสสนาสำนักวิปัสสนาปฏิบัติวิปัสสนาแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อประโยชน์อะไรได้แต่เดาเมาไปว่ามันคงจะได้สิ่งที่ดีที่เรายังกระหายอยู่แต่แล้วก็ขอบอกท่านทั้งหลายว่าการฝึกวิปัสสนานั้นเมื่อถึงที่สุดแล้วก็จะได้อตัมมยตานั่นเอง A lot of you are coming here all interested and excited about meditation, coming here to meditate, to learn about samadhi, learn about and practice vipassana. Excuse us for saying so, but this kind of seems to be a sort of meditation fever, kind of like gold fever or something where people get all excited about some fad and go running around trying to get some of whatever it is. People are very interested in meditation these days, very interested in vipassana, but very few of them have any clue what it's really about. They just kind of guess or hope that there's something good in it for me. And so these are there's a kind of meditation fever these days. People all excited about it. And so more and more people are coming to Suan Mok for these reasons. But let me point out that if one meditates to the fullest, if vipassana progresses completely,
then it will come to just this thing, Atammayata. The result of the thing we'll get from vipassana is just Atammayata. เดี๋ยวนี้มันจะพูดได้ว่าทั้งโลกเนี่ยกำลังตื่นวิปัสสนาเหมือนการตื่นเพชรตื่นทองแต่เขาหารู้ไหมว่าวิปัสสนานั่นจะให้อะไรในที่สุดนี่เขายืนยันว่าวิปัสสนานี้เมื่อทำสำเร็จแล้วมันจะได้สิ่งที่เรียกว่าอะตัมมยตา So now there's a vipassana fever in this world. People all over the place getting excited and flocking to find out about vipassana without knowing what they're going to get from it, without even knowing what vipassana is. So allow us to tell you from the start that the thing that we can get from vipassana is simply Atammayata. Atammayata is what we get from vipassana. วิปัสสนาแปลว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามที่เป็นจริงตามที่มันเป็นถ้าใครเห็นสิ่งทั้งปวงโดยวิปัสสนาอย่างนี้คือเห็นตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วเขาจะได้สิ่งที่เรียกว่าอะตัมมยตา Vipassana means to see clearly, directly, distinctly. Passana means to see, and vi means clear, direct, distinct. When one sees everything, sees all things clearly and distinctly, then one will get what we call Atammayata. To see everything clearly and directly as they really are will result in the realization of Atammayata. ที่นี่เราใช้วิปัสสนาแบบที่เรียกว่าอานาปานสติดังที่ท่านทั้งหลายก็กำลังฝึกกันอยู่วิปัสสนาอานาปานสตินี้ก็เหมือนกันแหละถ้าท่านทำไปจนถึงที่สุดบทสุดท้ายท่านก็จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าอะตัมมยตาไม่ไปไหน The kind of vipassana that we practice here is called anapanasati, mindfulness with breathing. In fact, vipassana and anapanasati, insight meditation and mindfulness with breathing meditation, aren't really different. They're both the same in that they lead to the same results. If anapanasati is practiced fully and correctly, then the result will be atammayata, will be atammayata. ทีนี้เราก็จะได้พิจารณาโดยเฉพาะคำว่าอะตัมมยตา คำนี้ยากที่จะแปลแต่เข้าใจว่าคำแปลที่ว่า unconcoctability นี่จะเหมาะที่สุดเนี่ยท่านสันติกโรมันจะช่วยให้คำแปลอธิบายคำแปลของคำนี้โดยใจความสรุปแล้วก็คือว่าความที่จิตนี่เ
เป็นอิสระอะไรมาปรุงแต่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นไม่ได้จิตอยู่เหนืออำนาจการปรุงแต่งของสิ่งทั้งปวงที่มันจะมาปรุงแต่งจิตนี่คือใจความสำคัญ The word Atammayata is quite difficult to translate. We've spent a lot of time both thinking how to translate it into Thai and then into English. So far, the word that we feel is most correct as an English translation is unconcoctability. Unconcoctability, or the inability to be concocted, where there's nothing that can concoct the mind. This is how we would like to explain or translate Atammayata. If we take the word Atammayata and break it up, A means not or un. Tam means that. Maya means to fabricate, to make, or to concoct. And then ta means the state. So it's the state of not being concocted by that, meaning not being concocted by anything. Atammayata is when the mind is free. The essence of Atammayata is the mind is completely free, so that there's nothing that can concoct it, that can condition it. By the way, this word concoct, if you're not used to it, comes from the Latin word to cook. It means to cook together. And we use the word concoct to mean the way the mind is brewed up, cooked up, conditioned, concocted by things. When the mind is so free that nothing can touch it, nothing can concoct it, we call that state, that realization, that understanding, Atammayata, or unconcoctability, the essence of which the mind that is free of has transcended everything. And so nothing can affect it, nothing can concoct it. จะพูดสรุปความสั้นๆก็ว่าจิตของเราก็ดีอารมณ์ก็ดีอิโมชันต่างๆของจิตนี่ก็ดีมันเป็นเสมือนหนึ่ง product newly product ของสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ตรงนี้เราจึงไม่เป็นอิสระจิตนั้นไม่เป็นอิสระเพราะมันถูกปรุงโดยสิ่งที่แวดล้อมใหม่อยู่เสมอมันก็หาความพักผ่อนนั้นแท้จริงไม่ได้แต่ถ้ามีอะไรมาทำให้ไม่เป็นเช่นนั้นไม่ต้องถูกปรุงอยู่เสมอเนี่ยก็หาความพักผ่อนได้เป็นจิตที่พอใจสิ่งที่จะทำให้จิตไม่ถูกปรุงแต่งต่อไปนี่เราเรียกว่าอะตัมมยตาอะตัมมยตาที่ออกเสียงถูกThis, all of the states of mind and all of our moods, as well as our emotions, are created, are concocted by the things surrounding us. These states of mind, moods, and emotions are the products of our environment. And when the mind is constantly being stimulated and concocted like this, it can't find any genuine rest. There's no real peace.
when the mind is always being affected and influenced by the things around it. But if there's something that can make it be otherwise, something that will keep the mind from being hooked up and concocted by the environment, then that thing would allow us to have true peace, to have genuine rest. And this thing that will allow us to really be at rest is called Atammayata. A Thai pronunciation would be Atammayata, but the way it's written in English, it would look like Atammayata.ขอให้มองเห็นความจริงโดยพื้นฐานนี่ก่อนว่าความรู้สึกความคิดนึกอารมณ์อะไรของจิตนี่มันสร้างขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวจิตเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจิตเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเป็นอย่างนู้นเดี๋ยวกลุ้มใจเดี๋ยวไม่สบายใจเดี๋ยวไม่พอใจ เหล่านี้มันเป็นผลของการปรุงแต่งของสิ่งแวดล้อมรู้จักความจริงที่เป็นอยู่ตามปกติของสิ่งที่เรียกว่าจิตอย่างนี้กันเสียก่อนจึงจะตั้งต้นศึกษาได้ง่าย We ought to understand the very basic fact that the condition of the mind is concocted by environmental factors. The things around us concoct the mind, and so sometimes there's happiness, sometimes sadness, sometimes elation, sometimes depression, sometimes the mind is frightened, sometimes it's satisfied. All these different conditions of mind are concocted by the environment. We ought to understand that normally the mind is constantly being concocted by its environment. And in this state there's no real freedom and no real rest. ความคิดหรืออารมณ์อะไรต่างๆเหล่านั้นของจิตมันเป็นproductของสิ่งแวดล้อมซึ่งเรียกว่าปัจจัยปัจยะหรือปัจจัยสิ่งแวดล้อมปรุงแต่งมีทั้งภายนอกและภายในปัจจัยนี่มีทั้งภายนอกและภายในคอยรู้จักสิ่งเหล่านี้เป็นข้อแรก all those things surrounding us that concoct our thoughts, moods, and emotions, all of these things that can concoct the mind like that are called pacchaya, which is usually translated conditions. By pacchaya we mean all these things that can concoct the mind. You should know that there are both external pacchaya and internal pacchaya. These things, both external and internal things, can concoct the mind. คำว่าปรุง นี่ก็เป็นคำที่แปลยากเป็นconcoctบ้าง condition บ้างซึ่งภาษาบาลีมีคำที่เหมาะสมที่สุดเรียกว่าสังขาระคือกระทำอย่างครบถ้วนอย่างพร้อม
หมดทุกอย่างนี่เรียกว่าสังขาระเรียกว่าปรุงสิ่งแวดล้อมภายนอกนี่ก็ปรุงภายในก็มีอยู่สำหรับปรุงแม้ที่สุดแต่ว่าไอเดียของเราอันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นมาจากไอ้สิ่งแวดล้อมที่ปรุงไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องของจิตที่ไม่มาจากการปรุงของสิ่งที่แวดล้อมThis word they have in Thai the words brung dang, which are very colorful words but sometimes difficult to translate. We like to brung is something you do, say, with food. It can mean to cook, to prepare. And dang is something means to decorate or beautify. For example, it can mean to season food as well. Brung is to season also. Dang means to decorate, and such as to put makeup on or to put on clothes and things like this. These, when we translate them into English, we prefer the word concoct, but often we find the words also condition, to condition or to compound or to form. These are some other translations. In the Pali language that the Buddha used, the word is actually sankhara. Sankhara. Sang, the prefix sang means together or completely, and kara means to make. So it can mean to make together, to fabricate, to form, or to bring things together until you've got something complete. All of our thoughts, all of our moods, all of our emotions, all of our states of mind are fabricated out of external and internal pachayas. And then there is a thought which is formed, is ready-made in the mind. All of our ideas arise in this way through the activity of sankhara, this concocting together until there is some complete product. Function หรือ action ของการปรุงนี่มันมีอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่เรียกว่าจิต มันมีสิ่งที่ทำให้ที่ปรุงให้เกิดจิตหรือเกิดความคิดจิตหรือความคิดเกิดแล้วก็ปรุงสิ่งอื่นต่อไปมันเป็นผลขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเหตุสิ่งปรุงแต่งสิ่งอื่นต่อไปอย่างนี้เป็นสายไปเลยนี่เรียกว่า action ของการปรุง concoction นี่มีอยู่ตลอดเวลาในจิตขอให้ดูให้เห็นสิ่งนี้ก่อน The activity or function of sankhara, of concocting, is going on constantly in the mind. These ideas and moods are constantly being concocted from moment to moment. First, one idea is concocted, and then that idea has an effect, which is another idea, which has an effect, a result, which is another idea or mood. And so each idea or mood is concocted, and in the arising of the new idea, there is an further concocting of another idea, and another, and another, and another. And so this flow of concocting of ideas and moods and emotions is happening all the time in the mind. Please watch this as it occurs.
and understand this basic fact, that the mind is constantly concocted in this way. การปรุงแต่งภายนอกนั่นน่ะเห็นได้ง่าย ที่เรามีตาพอตาเห็นอะไรก็เกิดความรู้สึกความคิดความนึกไอเดียต่างๆขึ้นมาเรามีหูได้ยินก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องของสิ่งที่ได้ยินขึ้นมาเรามีจมูกได้กลิ่นมันก็มีความปรุงแต่งจะเกิดความคิดความนึกรู้สึกในเรื่องของกลิ่นเรามีลิ้นมันก็มีปรุงแต่งให้เกิดความรู้สึกทางลิ้นที่เรียกว่ารสเรามีผิวหนังทั่วตัวมีอะไรมากระทบผิวหนังผิวกายนี่เรียกมันก็เกิดความรู้สึกแล้วก็ปรุงแต่งกันไปเป็นความคิดความนึกจนกระทั่งเกิดอาชญากรรมที่ร้ายแรงก็ได้5 อย่างนี้ภายนอกขอให้สนใจดีมันเป็นแม่บทพื้นฐานของในเรื่องปรุงแต่งทั้งหลายแค่ที่เป็นภายในก็คือมีใจสำหรับรู้สึกต่อสิ่งต่างๆเกิดความรู้สึกขึ้นมาโดยทางจิตใจมันก็ปรุงแต่งความคิดความนึกรู้สึกต่อไปเรื่อยได้มีความสำคัญที่สุดในสิ่งทั้ง6นี้คือตาหูจมูกลิ้นกายใจขอให้สนใจว่ามันเป็นที่ตั้งของการปรุงแต่ง The concocting of external things is relatively easy to observe. We've got these eyes, and then they're contacted by sights, and this causes visual experience. And regarding that experience, there are feelings, ideas, thoughts, emotions, and so on. We have these ears, which are stimulated by sounds. Then arises hearing, which concocts feelings and thoughts and emotions. We have these noses, which are stimulated by odors. And from this experience, there is concocted more ideas, thoughts, emotions. We have these tongues, which are stimulated by flavors. And this experience then concocts feelings, ideas, emotions, and so on. And we have these bodies which are covered by skin. And when the body surface is stimulated by objects, by touches, this kind of experience also concocts ideas, thoughts, emotions, moods, and so on. These five avenues of stimulation lead to the concocting of ideas, thoughts, and so on. This happens on the most basic level of our experience, where the normal activity of our senses lead to the concocting of ideas, thoughts, and so on. But there's also a 6th sense, the internal sense. The eyes, ears, nose, tongue, and body are external senses. Then there is the internal sense of the mind, the heart, or we say the mind sense. And this knows internal objects. The external senses know external objects, but the mind knows internal objects. And so this mind sense is stimulated by these internal mental objects. And this leads to further concocting of ideas, emotions, moods, and everything. So from these various kinds of stimulation by various pacaya,
There is the concocting of feelings, thoughts, emotions, especially the one of the concocting via the mind sense. This is the most subtle and crucial of all. This is how this concocting takes place constantly in our minds. อยากจะขอร้องอย่างยิ่งว่าถ้าท่านจะศึกษาพุทธศาสนาให้สมบูรณ์แล้วขอให้สนใจสิ่งทั้ง6นี้แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้ง6นี้ เรียกโดยบาลีว่าอายตนะอายตนะคำนี้ก็แปลยากที่สุด จะแปลรวมๆกันว่าสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกได้สัมผัสได้ติดต่อได้และทำให้เกิดการติดต่อสัมผัส ระหว่างสิ่งทั้งปวงเรียกว่าอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อย่าเห็นเป็นของเด็กเล่นนะมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดมันเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งปวงปัญหาทุกชนิดทุกแง่ทุกมุมมันตั้งต้นมาจากsense organ sense object 6อย่างนี้ขอให้สนใจเป็นพิเศษอย่าเห็นเป็นเรื่องเด็กเล่น So if you would like to study Buddhism, please begin your study, focus your study on the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, as well as their objects, the sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental objects. Please don't overlook the importance of these things. We call them the ayatana, which is another difficult to translate word. By ayatana, we mean both the sense objects or the sense organs and the sense objects. Ayatana we could explain it as everything that we might be able to experience, all the things that we can contact or be stimulated by, both the sense organs and the sense objects. These are the ayatana. Many people think they're just child's play, nothing to take very seriously. Nobody pays much attention to the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind and their objects. But in Buddhism, these are understood to be the source of all concocting. This is the starting point for all of the concocting of the mind. And so please don't overlook their importance. To study Buddhism, we need to study these 12 ayatana, the 6 sense organs and the 6 kinds of sense objects. ถ้าเราควบคุมอายตนะทั้ง6ได้มันก็จะเท่ากับควบคุมโลกทั้งหมดได้ท่านอาจจะไม่เชื่อแล้วฟังดูเป็นพูดเล่นเพราะว่าโลกทั้งหลายทั้งหมดที่มันจะเข้ามาสู่จิตใจของเรามันเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราไม่รู้จักเราจัดการไม่ถูกต้องควบคุมไม่ได้สิ่งเหล่านั้นก็เข้ามาปรุงแต่งหรือคอนคอกจิตใจตลอดเวลา If we can manage or regulate these 12 ayatana, it would be the same as being able to manage and regulate the world. If we can't manage these things, then every time some sight or sound comes in, it will concoct the mind. And so that everything in the world can concoct the mind, and it's concocting it all the time. But if we can regulate, manage, cope with, or work out these ayatana, then nothing can concoct the mind.
And when the world can't concoct the mind, that means that we have the world under control. การที่เราควบคุมอายตนะทั้งหกได้นั่นแหละคืออาการที่เรียกว่ามีอาตัมมยตาเราควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ได้นั่นคืออาการที่เรียกว่าอาตัมมยตามันจะปรุงแต่งตามชอบใจไม่ได้เพราะว่าเราควบคุมไว้ให้อยู่ในความถูกต้องเสมอจิตจะไม่เป็นบวกจิตจะไม่เป็นลบเขาควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ได้มันมีความสำคัญอย่างนี้ When we can regulate and control the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, that condition or that state is called Atammayata. Atammayata is when the mind is unable to be concocted by anything because the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind are watched over, are governed thoroughly. And so then there's nothing that can come in and concoct the mind, nothing coming in to stir up the mind. So that mind is in a state of Atammayata. Nothing can make it positive. Nothing can make it negative. This mind that is beyond the power of these senses to fabricate it or stimulate it, to concoct it. This is the mind that has Atammayata. อยู่ข้างนอก ห้าอย่างคือตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ข้างในหนึ่งอย่างคือใจ ท่านจงสนใจสิ่งเหล่านี้ว่ามันกำลังทำอะไรมันกำลังทำอย่างไรเราจะเห็นได้ต่อไปว่าไอ้เรื่องข้างนอกเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องข้างในคือในใจจิตจะรู้สึกคิดนึกอะไรได้มันก็ตั้งต้นที่เรื่องข้างนอกที่ตาเห็นอะไรหูได้ยินอะไรจมูกได้ยินอะไรทั้งหมดเกิดความรู้สึกไปตามนั้นเกิดฟีลลิ่งต่างๆแล้วกระทั่งเกิดตัณหาจนกระทั่งความต้องการอย่างโง่เขลาจนเคร่งวิ่งอย่างนี้เป็นต้นมันตั้งต้นที่ข้างนอกแล้วมันเข้าไปตั้งต้นที่ข้างในแล้วปัญหามันก็หนักมากที่เมื่อมันไปตั้งต้นข้างในแล้วมันทำงานข้างในมันตั้งต้นจากข้างนอกall of ห้าอย่างข้างนอกห้าอย่างข้างนอกมันทำSo there are these 5 external senses and the 1 internal sense. Everything begins with the 5 external senses. The eyes, ears, nose, tongue, body, and mind are stimulated by their objects. And this concocts something arising with the internal sense. Once the external senses have been stimulated, then the internal sense is stimulated. And then there arises all kinds of internal concocting. So these external senses are the basic starting point of all concocting. But that's passed along to the internal sense. And so then when there's the stimulation of the senses, and then the mind sense gets concocted, then there arises feelings, pleasant and unpleasant, which concocts
craving, foolish, blind desire, which further concocts attachment, and so on. So this concocting, there's the external concocting of the external physical senses, and then there's the internal concocting within the mind itself. So obviously, if we're going to understand what's happening in life, we need to pay careful attention to the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, and very subtly observe what's happening there, how the external senses are stimulated and concocted, and then how the mind sense is stimulated, and observe all that concocting that happens within the mind. This is something of fundamental importance in our lives. จากการแวดล้อมปรุงแต่งภายนอกทำให้เกิดความรู้สึกคิดนึกในภายในนี่เป็นอันแรกก่อนแล้วความรู้สึกคิดนึกในภายในมันย้อนกลับมาจัดการควบคุมส่งเสริมในภายนอกให้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปอีกแล้วก็ย้อนกลับไปส่งเสริมในภายในให้รุนแรงไปกว่าเดิมมันอยู่กันอย่างนี้ภายนอกตั้งต้นส่งเสริมภายในกลับมาควบคุมส่งเสริมภายนอกให้ย้อนกลับไปส่งเสริมภายในมันเรื่องจนยุ่งเรื่องมันจึงยุ่งจนเราเวียนหัวหรือบางทีก็กลุ้มใจจนทำอะไรไม่ถูกเรียกว่ามันคอนคอกแล้วมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่คอนคอกแล้วมันจะเป็นอย่างไร And so it all begins with the external senses, the eyes, ears, tongue, nose, and body being stimulated by the environment. But that stimulates the inner sense, the mind. And then various feelings, thoughts, emotions are concocted in the mind. But then those states, those ideas that are concocted in the mind, they go back out and stimulate or influence the senses so that they further receive this or that stimulation. And so it begins outside, and then it comes inside. And then the concocting inside influences the outside. And then the outside, when the external senses are stimulated again, then it comes back inside. And so it goes back and forth, the external concocting the internal concocting the external, back and forth, back and forth. So all kinds of ideas and moods are concocted within the mind and then are affecting and stirring up the senses. And this concocting goes back and forth almost endlessly between the external senses and the internal sense and all the things within the mind. All that concocting is pretty busy and complicated and tiring. Have you ever thought what it might be like if that concocting would stop? What would it be like if there was no concocting of the mind? ปัจจัยที่เป็นภายในที่สำคัญที่สุดที่ควรจะรู้จักมันว่าอย่างยิ่งมีอยู่3 ชื่อ อย่างแรกเรียกว่าทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิรองวิวมิจฉาทิฏฐิทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีตัวกูเซลฟ์คือตัวกูทิฏฐิทำให้เกิดความรู้สึกมีตัวกูแล้วมันก็ทำให้เกิดมีตัณหาถึงความรู้สึกว่าของกูแล้วมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่ามานะว่ากูเป็นอย่างไร
จะเกิดความรู้สึกว่าตัวกู้แล้วก็ของกู้แล้วก็กู้เป็นอย่างไรคือทิฏฐิตัณหามานะความรู้สึกภายในสามอย่างนี้ปรุงแต่งเหลือประมาณจนหาความสงบสุขไม่ได้ The internal pajaya are the most important, and of the various kinds of internal pajaya or conditions which concoct the mind, there are three which are most important. Their names are Ditthi, Tanha, and Mana. Titi, Tanha, Mana. Titi means views. And Titi is especially the view that there is self. That there is a self. With this view of selfhood, seeing things as being self, with this view or opinion, this concocts the mind tremendously. And then there is Tanha, or Titi, essentially concocts the idea of I. It's always bringing up I, or ego. And then there is Tanha, and Tanha is essentially that I want. And the things that are wanted. So this is always bringing up mine. The things that belong to me, to ego. And then there is mana, which is how I am. I am like this, I am like that. This sense of I am this, I am like that. The state I am in. So these three internal factors of Titi, the view, Tanha, craving, and Mana, this how I am. These are the very important factors which are the internal things which are concocting the mind, concocting the mind quite powerfully. คำแปลเฉพาะมานะนี่ควรจะหาให้พบไอ้คอนซีดมันจะใช้ได้ไหมฉันเป็นอย่างไร We should also, I didn't give a specific translation for the word mana. The standard translation is the word conceit. Conceit, not as it's often used in English nowadays, meaning something like pride, but conceit meaning I am this, I am that, I am like this, I am like that, the way of looking at oneself or evaluating oneself. This is conceit or mana. เรามีทิฏฐิว่าตัวกู้แล้วก็มีความคิดที่เป็นมานะที่จะเปรียบตัวกูนี่กับตัวกูนู่นว่าอันไหนดีกว่ากันดีกว่าเลวกว่าเสมอกันมันก็มีตัวกู้ที่ถูกมานะคลาสสิฟายแล้วก็มันก็ของกู้ก็ของกู้ดีกว่าของท่านของกูก็ยังมีการเปรียบเทียบกันว่าของใครดีกว่าใครมันก็มีอาการเปรียบเทียบด้วยคลาสสิฟายให้มันเรียกกาดมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้เรียกว่ามานะทิฏฐิตัณหามานะนั่นแหละปัญหาอย่างยิ่งตัวการที่จะเกิดปัญหาอย่างยิ่ง แล้วมีอยู่อย่างยิ่งในเราถ้าท่านไม่รู้จักสิ่งนี้แล้วจะไม่รู้จักตัวเองแน่ไม่รู้จักสามสิ่งนี้แล้วไม่รู้จักตัวเองแน่ So first there is TT, the view of self, the view I exist, there is an I.
and with this view of selfhood, of ego, then there is comparison between this self and other selves. And this leads to mana, conceit. The conceit, I am better than, or I am worse than, or I am equal to, and so on. All these comparisons between this self and other selves is what is meant by conceit. Or also when there is I, when there is ego, then there is mine, that which belongs to ego. And mine is also compared. Mine is better than yours, or mine is worse than yours, or mine is equal to yours. And this is also conceit. So because of titi, there is also this, a view, self-view, there's also conceit. The comparisons regarding I in terms of other selves, or regarding mine in terms of the possessions of other selves. And so these three things, titi, self-view, tanha, craving for mine, and then mana, conceit. These three are concocting the mind like crazy. These things are so powerfully concocting and stirring up, cooking up the mind. If we haven't seen these three, if we haven't seen titi, tanha, mana, then we haven't seen ourselves. We don't even know ourselves until we have seen this self-view, this craving for mine, and the conceit. มันมี self มันมี of self มันมี category of self นี่ขอให้รู้จักไอ้สามสิ่งนี้เถิดจะรู้จักตัวเองแล้วเราจะดูกันทีละอย่างว่ามันปรุงแต่งอย่างไร So there's self, there's of self, or the things that belong to self, and then there are the categories of how self is, the different ways self exists. So there are these three things which are concocting us all the time. So we should examine them one by one and see how each of these concocts the mind. ทีแรกมันก็มี self มันก็มี selfishness มี selfishness แล้วดูไอ้ selfishness เนี่ยมันสร้างความยุ่งยากลำบากเหลือประมาณไอ้โลกเรานี่กำลังลำบากอยู่ใน selfishness ของแต่ละคนละคนแม้ในคนเดียวเนี่ยมันก็นอนไม่หลับอ่ะ selfishness มันเกิดขึ้นมาแล้วแม้อยู่คนเดียวมันก็นอนหลับยากวิตกกังวลหวาดกลัวภาวะไปต่างๆนี่มันปรุงอย่างนี้ไอ้ self นี่ of self นี่มันก็ของฉันมันของธรรมชาติแท้ๆของธรรมชาติแท้ๆมันไปปล้นไปขโมยมาเป็นของฉันแล้วปัญหาก็เกิดแก่ฉันมันไม่เกิดแก่ธรรมชาติแล้วมันก็คิดที่ว่าเป็นอย่างไรจะดีกว่าจะเลวกว่าจะเสมอกันนี่มันเป็นเหตุให้แข่งขันให้ต่อสู้ให้ทำร้ายให้เบียดเบียนอย่างที่โลกทั้งโลกมันกำลังต่อสู้แข่งขันแย่งชิงคิดจะทำลายล้างบางคนมันคิดจะครองโลกเลยนี่สามอย่างนี้แหละมันเป็นตัวได้ที่จะปรุงแต่งจากภายใน So when there is self, when there is the I, the ego, no matter what we call it, when there is self, it concocts selfishness. And selfishness is the source of all our difficulties and troubles in this world. All this selfishness creating problems around us and even within ourselves. Selfishness doesn't just lead to social problems, but it keeps us from being able to sleep at night. When there is selfishness, we can't even sleep peacefully.
There's worry, there's fear, apprehension, jealousy, all kinds of things arising from selfishness that prevent us from sleeping properly. And then of self, possession. When this is concocted, the mind goes in and basically plunders nature. There's all this nature and things existing within nature. But when the mind plunders nature and takes, this is mine, this belongs to myself, this is my possession, then anything that happens to these things isn't nature's problem, it's my problem. And so, because we plunder natural things and take them to be mine, then we turn all these things into my problem. And so that concocts the mind very often as well. And then all the comparisons, the mana of how I am in terms of others. And then I want to be better. I want to be smarter. I want to be higher. And so this leads to all kinds of competition and struggle. And so people are always trying to be better than others, or more this than others, more that than others. So this is how these three things concoct the mind, just creating more and more hassles and difficulties. เราเป็นโจรเราเป็นขโมยหรือเป็นขโมยอย่างยิ่งอยู่ตลอดเวลาโดยเราคิดว่ากู้ของธรรมชาติเนี่ยเอามาเป็นกู้ถ้าว่ามีดบาดนิ้วมันก็ว่ามีดบาดกู้มันไม่ได้บอกไม่รู้สึกว่ามีดบาดนิ้วหรือธรรมชาติมีดก็ธรรมชาตินิ้วก็ธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติพอมีดบาดนิ้วก็มีดบาดกู้ แล้วมันยังโง่อันที่สองว่านิ้วของกูร่างกายของธรรมชาตินี่มันก็มาเป็นของกูนี่มันเป็นขโมยอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราเป็นขโมยอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่มีความถูกต้องมันไม่มีความถูกต้องมันก็ถูกลงโทษให้เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา We're criminals just about all the time. We're criminals that are plundering nature almost constantly. We're taking natural things to be I. This is me. And so we steal things from nature constantly. We steal them as I, we steal them as mine. We're plundering nature ceaselessly. And so if a knife cuts the finger, we go and take it as the knife cut me. The knife cut me. And it frightens us and scares us and we get all troubled by it. Or the knife cut my finger hurts. And so it's just something natural, just a finger, just a knife, just some cutting. But we because we're such thieves, we go and steal that as that's my finger. Because we're thieves in this way, we're causing ourselves a tremendous amount of problems. เรามีตัวเราแล้วก็มีของเราทีนี้สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเสมอไปถ้ามันถูกใจเรามันก็เป็น positive ถ้ามันไม่ถูกใจเรามันก็เป็น negative เราก็ต่อสู้กันอยู่กับpositive หรือ negative ตลอดเวลา
แล้วก็ต้องการที่ดีกว่าต้องการที่ดีกว่าต้องการที่ดีกว่าอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้นแล้วเราก็ไม่สามารถจะควบคุมค่าของ positive และ negative ได้แล้วก็หลงอยู่ภายใต้การหลอกลวงของ positive และ negative ความเป็น positive และ negative มันก็ปรุงแต่งจิตใจเราก็ต้องมีปัญหามากมาย ถ้าเรามีอตัมมยตาเราจะสามารถควบคุมค่าหรือความหมายของ positive และ negative So there is I, and there is mine. There's self and the belongings, the possessions of self. Now, when there is self, it's impossible that everything that comes into contact with self is going to be the way we want them to be. If there's self, everything that comes into relationship with self is going to change, and it can't always be the way we want them to be. When things change in a way that pleases us, that gives rise to positiveness. And when things change in a way that displeases, when the change or the state of whatever is in contact with self displeases, then that is negative. And so positiveness and negativeness arise because of the activity of self. And so then the self must struggle with positive and negative all the time. But it's impossible to control it. Positive and negative can't be controlled. They arise according to their rules. And because this is of our foolishness, we're always struggling with these. And so we always want it to be better and better, more and more positive. And so we're never really satisfied because of this positive and negative. And so when there is I, then there is mine. And because of this I and mine, there is positive and negative. And when the mind is concocted in this way, there is never peace. So this is why we need Atammayata to free us from all this struggle and chaos. เราไปใช้คำพูดง่ายๆว่า เราถูกตบหน้าอยู่ด้วย positive และ negative ตลอดเวลาแต่มีความต้านทานอันหนึ่งเกิดขึ้นมาช่วยต้านทานเอาไว้ก็คืออตัมมยตาเราจึงไม่ถูกตบหน้าแรงเกินไปคือถูกตบพอทนได้หรือบางเวลาก็ตบไม่ได้ก็มีเวลาว่างที่ไม่ถูกตบอยู่บ้างสิ่งนั้นคืออตัมมยตามันจะช่วยให้ positive หรือ negative ทำอันตรายเราไม่ได้ในบางเวลาเราก็ได้การพักผ่อนหรือว่ามันทำให้ตบหน้าเราแต่เพียงน้อยๆพอทนได้เราก็ไม่ตายบุญคุณหรือค่าของอตัมมยตามันเป็นอย่างนี้ To put this in very simple terms, we can say that our face is being slapped on the left and on the right by positive and by negative. But then sometimes there arises, we have some resistance or some immunity, there is something that gives us immunity so that the slapping by positive and negative is lightened.
so that we can tolerate it, we can endure it. If we have enough immunity, the slapping isn't so bad and we can survive it. Or sometimes the immunity is strong enough so that we can't be slapped at all. The immunity is so strong that nothing can slap us, that the positive and negative can't slap at all. And then there is freedom. There is some moments of freedom from all the slapping of positive and negative. Without this immunity, we're getting slapped silly, and we can't endure it for very long. If we have some immunity, then we can tolerate it and survive. Without any immunity, we would just freak out and die. But if there's enough immunity, we can survive. And if there's total immunity, then the slapping ceases. Nothing can slap. And here, the thing which provides the immunity is merely Atammayata. Atammayata is what immunizes us from the positive and the negative. ถ้าเรามีความรู้เรื่องอตัมมยตาสมบูรณ์ ความเป็นโพสิทีฟหรือเนกาทีฟในโลกนี้จะทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็อยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์เหนืออะไรทุกอย่าง แต่เราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเรียกว่าอวิชชาหรือ ignorance เราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแล้วก็ไปหลงในตัวตนในของตนในความเป็นต่างๆของตน positive หรือ negative เพียงกัดเอาเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาจนเราไม่รู้ว่าชีวิตนี้เป็นอย่างไรจะไปหาความพักผ่อนกันที่ไหนจึงเกิดการค้นคว้าในเรื่องนี้กันขึ้นมาตั้งแต่โบราณมาจนกระทั่งบัดนี้และความรู้สูงสุดก็คือเรื่องอตัมมยตานั้นขอให้เห็นชัดว่าอตัมมยตานี่เป็นเครื่องป้องกันเราไม่ให้รับอันตรายจาก positive และ negative. So it's Atammayata that protects us from the power of all these positive and negative things. All this power, all this positiveness and negativeness in the world can't affect us, can't contact us if there is Atammayata.ถ้าเรามีอตัมมยตามันก็กัดเราไม่ได้ Normally, the positive value and negative value of things is constantly biting us, clawing us, or slapping us. But with the Atammayata, that just can't happen. The mind doesn't get trapped within this positiveness and negativeness. So it doesn't touch or it doesn't affect the mind. And then the mind is free. It's beyond all that biting, clawing, and slapping. So this kind of knowledge that prevents the mind from being slapped is the highest knowledge there is. Atammayata is the highest knowledge we can have in this world. ความไม่รู้เรื่องนี้ของเราคืออวิชชาเป็นสมบัติของเราอยู่ตลอดเวลา When we don't understand this fact about how Atammayata saves us from all that slapping, when we don't know this, we call this lack of knowledge, we call avijja, not knowing or ignorance. This ignorance is a basic possession
of all human beings. We are all fundamentally ignorant. And because of this ignorance, we're getting slapped around like crazy. We're being slapped silly. Sometimes so much that we don't even realize we're being slapped. If we can know Atammayata, if we are able to see the fact of Atammayata, that ignorance will disappear, and then we'll no longer be able to be slapped. ขอให้เรามองเห็นความจริงข้อนี้ศึกษาความจริงข้อนี้ในลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ทางวิญญาณspiritual ทางวิญญาณเถิดอย่าศึกษากันแต่วิทยาศาสตร์ทางphysical หรือ mental มันไม่พอให้รู้เรื่องความที่ positive และ negative มันทำความทุกข์ให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลามองเห็นเรื่องนี้อย่างกับว่าเป็นวิทยาศาสตร์เถิด Please study and observe this as a spiritual science. Don't just approach things as material science or mental science, but we must study these things as a spiritual science to see how the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind are stimulated by the positive and the negative, and how this concocts dukkha, how stress and suffering are concocted in the mind by positiveness and negativeness. This is something that must be seen, observed, and realized through spiritual science. ความรู้เรื่องนี้เป็นความรู้ที่เก่าแก่มากเก่าแก่จนลืมไปจนไม่ได้ใช้ขอแทรกนิดหน่อยตรงนี้ว่า มีคงจะมีหลายท่านที่เป็นบอร์นคริสเตียนเรียนคริสเตียนิตี้มาแล้วขอให้ท่านสนใจ2-3 ใบแรกของไอ้โอลด์เทสตาเมนต์ก่อนใครก่อนพระเยซูคริสต์มันมีคำพูดเรื่องนี้พระเจ้าเองโดยตรงสั่งมนุษย์ประโยคเดียวว่าอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ good and evil good and evil นั่นแหละคือ positive และ negative พระเจ้าสั่งว่าอย่ากินอาดัมกับอีฟไม่ฟังมันก็กินพระเจ้าสั่งว่าจะกินแล้วต้องตายก็คือมีความทุกข์ความรู้นี่เก่าแก่มากของพวกเฮบรูสมัยโน้นจะกี่พันปีแล้วก็ตามใจเป็นความรู้ที่เก่าแก่มากที่เขารู้เรื่องว่าอย่าไปหลง good and evil แต่แล้วคนก็ไม่รับเอามาศึกษามาถึงยุคยีซัสคริสต์ก็ไม่ได้เน้นถึงเรื่องนี้ไปเน้นในเรื่องดีหรือบวกมากเกินไปนี่ขอให้เข้าใจอย่างนี้ไว้ด้วย You ought to know that this knowledge of Atammayata is very ancient, but it's been forgotten. This knowledge used to exist, but then has been overlooked. For example, if allow us to digress a little bit, give an example of what we mean. If you carefully read the first pages of the book of Genesis in the Bible, the first pages of the Old Testament, there's the story where God forbid Adam and Eve to eat the fruit from the tree of the knowledge of good and evil. God told them not to eat this fruit, otherwise they would die. This knowledge of good and evil, this is
the same as positive and negative. God said that if you get caught up in these things, you're going to die, which means metaphorically suffering, mental, spiritual suffering, dukkha. And so because Adam and Eve did not follow God's orders, God's orders were basically the command of Atammayata, but they didn't listen to Atammayata and ate the fruit and have been slapped around ever since. But with Atammayata, we don't eat the fruit, and so there's no knowledge of good and evil, there's no positiveness and negativeness, and so no slapping and no spiritual death, no dukkha. This was written down in the first pages of the Old Testament. The ancient Hebrews of thousands of years ago understood this very important fact of Atammayata. But then later, when in Christianity, the time of Christ and later, there was no talk of this. There was just telling people to be good, to be better. But there was Atammayata had been forgotten. But you should be aware that Atammayata is very ancient wisdom, but we have forgotten it. ขอให้มองให้เห็นความสำคัญข้อนี้ว่าพระเจ้าเองแท้ๆนะแล้วก็สั่งโดยเร็วด้วยแล้วก็ประโยคเดียวสั้นๆประโยคเดียวเท่านั้นอย่าไปกินผลไม้ให้รู้ดีรู้ชั่วแต่ว่าอวิชชา ignorance ของอาดัมและอีฟหรือของมนุษย์ทั้งหลายของพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วผลไม้นั่นมันน่ากินโพสิทีฟทั้งหลายมันเป็นผลไม้ที่น่ากินมันก็กินมันก็โง่โดยเรื่องโพสิทีฟและเนกาทีฟมันโง่โดยเรื่องโพสิทีฟและเนกาทีฟมันก็มีความทุกข์มันก็เป็นบาปดั้งเดิมออริจินัลซินดั้งเดิมมาตั้งแต่ครั้งกนู้นมนุษย์ตลอดเวลานี้ก็ต้องเป็นทุกข์คนทุกข์มีปัญหาเพราะโพสิทีฟและเนกาทีฟคำสอนนั้นมีค่ามากแต่ชาวคริสเตียนเขาไม่ได้ถือว่าเป็นคำสอนเขาถือว่าเป็นเพียงบันทึกสั้นๆว่ามีคนดื้อต่อพระเจ้าเท่านั้นเขาไม่ถือว่านั้นว่าเป็นคำสอนที่จะออกมาจากอำนาจของโพสิทีฟและเนกาทีฟจะเป็นเพราะคนสมัยนั้นโง่เกินไปก็สุดแท้แต่ก็มีคนฉลาดถึงได้รู้เรื่องนี้และจึงได้พูดอย่างนี้ขึ้นมาก็ให้เข้าใจเลยเถอะว่าไอ้คำสอนให้ออกมาจากโพสิทีฟและเนกาทีฟนี่เก่าแก่ที่สุดมาแต่สมัยที่เริ่มเขียนเริ่มรู้ไบเบิลข้อแรกประโยคแรกตอนต้น Don't overlook the fact that this was the first place in the Bible where God spoke to humanity. And the words were very short, very crisp, very clear. Don't eat the fruit from that tree, or you will die. That's what God said to Adam and Eve. But because of the ignorance of Adam and Eve, they didn't understand, they didn't listen. And because that fruit hanging on the tree is attractive, it's inviting, and so they ate it. And then because of this, they knew good and evil. This was the arising of positive and negative. So Adam and Eve here means all humanity. All humanity hasn't heard this command, the first commandment of God.
And so we've gotten lost in positive and negative. It concocts us all the time and makes us suffer. This is recorded there in the beginning of Genesis. But the Christians have completely ignored it. They take it to mean just a record of the fact that humanity is stubborn, obstinate, and disobedient. And they've missed the essential meaning of original sin. Original sin isn't in the disobedience. Original sin is in this being concocted, is in attaching to the positive and the negative. This is the story of original sin, but we must understand it thoroughly, that because of eating this fruit there arose the positive and the negative. This attachment to positive, to good and evil, to positive and negative is the original sin. And the result of that is being slapped silly for the rest of our lives. And this is happening to all of humanity. So this is what's written down at the beginning of the Bible. The first words, the first commandment of God. And so once there was this wisdom and knowledge, but now it has been forgotten. It would be nice if humanity could reattain this knowledge of Atammayata. ข้อความในไบเบิลบางแห่งก็มีอีกว่า ยังมีต้นไม้ต้นที่สองเรียกว่า Tree of Life ถ้าใครกินผลไม้ของต้นไม้ต้นที่สองนี่แล้วก็เข้าไปอยู่กับพระเจ้าเป็นนิรันดรจะขอระบุว่าต้นไม้ต้นที่สองนี่คือต้นไม้อตัมมยตากินเข้าไปแล้วทำไมไม่หลง good and evil ไม่หลง positive and negative ไม่มีความทุกข์อีกต่อไปนี่เรียกว่าวิทยาศาสตร์สูงสุดทางจิตใจเรื่องอยู่เนื้อ positive and negative เนี่ยมนุษย์รู้มาหลายพันปีไม่ควรจะให้เป็นมันควรจะมาใช้เป็นประโยชน์ In some places in the Bible, it also mentions a second tree, the tree of life. God said that if one eats the fruit of this tree, or I don't know if it was God, but it said that if one eats the fruit of this tree, then one is with God eternally, knowing no birth, no death, no suffering, just eternal life. You ought to know that this second tree is the tree of Atammayata, of unconcoctability. Eat the fruit of this second tree, and the mind will not be deceived by good and by evil. The mind won't be tricked by the positive and the negative. The mind will be unconcoctable. This is the meaning of dwelling eternally with God. This knowledge is there in the Bible. This has been known for thousands of years. We should not waste this wisdom. แล้วเรื่องแทรกเนี่ยพอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสอนคัมภีร์ไบเบิลไปเสียเราก็มาดูว่าเราได้เริ่มหลงเริ่มโง่จนตกอยู่ใต้อิทธิพลของ positive และ negative มาตั้งแต่เมื่อไรอีกต่อไป
So that's enough of our digression. We don't want to turn this into a Bible class. Next, we'd like to look at เราตั้งต้นโง่อยู่ใต้อำนาจ positive และ negative มาตั้งแต่เมื่อไร So, when do we get stuck in the power of the positive and negative? From what point do we fall under the power of the positive and negative? This is what we'd like to look at now. ตั้งต้นมาตั้งแต่เมื่อเราอยู่ในท้องมารดาเป็นเอ็มบรอยนี่มันไม่มีความรู้สึกอะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจของทารกในครรภ์ไม่ทำหน้าที่จิตของทารกในครรภ์ว่างจากความเป็น positive และ negative If we start from when the fetus is in the mother's womb, at that point, at that time, there is no positive and negative, because the eyes, ears, nose, tongue, and body, the senses of the fetus are not yet functioning. And so there is no positive and no negative. ทีนี้ทารกนั้นคลอดออกมาจากท้องมารดาไม่เท่าไรไม่นานเท่าไรตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาก็ทำหน้าที่รู้จักสิ่งต่างๆในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ Not very long after birth, the eyes, ears, nose, tongue, and body and mind start to function. All the senses begin to function, and so then the infant knows the various objects of the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. ถ้าสิ่งที่มากระทบนั้นสบายแก่ระบบประสาทของทารกนั้นเขาก็มีความรู้สึกแบบโพสิทีฟขึ้นมาถ้าไม่สบายแก่ระบบประสาทของทารกนั้นเขาก็มีความรู้สึกแบบเนกาทีฟขึ้นมา If those objects feel nice and easy for the senses, then that feels positive, that is positive. And if the objects that stimulate the senses don't feel nice and easy for the sense system, then that is negative. ความรู้สึกพอใจ positive นี่เกิดขึ้นแล้ว ความรู้สึกเกิดขึ้นมาติดตามมาว่ากู้พอใจเนี่ยความรู้สึกว่าเซลฟ์นี่เพิ่งเกิดทีหลังความรู้สึก positive หรือ negative ก็ตามนี่ประหลาดมันอินลอจิกมันคนที่ถือตามลอจิกมันเชื่อไม่ได้มันไม่ยอมเชื่อว่าความรู้สึกเกิดก่อนผู้รู้สึกเซนส์ผู้รู้สึกมันเป็นมายาไม่ใช่ตัวจริงมันถูกปรุงขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เป็น positive หรือ negative พอได้ความรู้สึกเป็น positive กู้พอใจพอเป็น negative กู้ไม่พอใจไอ้เซนส์นี่เพิ่งเกิดทีหลังความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ As soon as there arises this feeling of positiveness, then there arises the thought
or whatever, that I am satisfied, ego is satisfied. Or if it's a negative, or if it feels negative, then there arises, I'm not satisfied, I'm dissatisfied. Ego is dissatisfied. So as soon as this positive and negative arises, there arises the self. Self is the result. Self is concocted by positive and negative. Some people who are hooked on logic, they insist that it works the other way around. There must be a self to be satisfied. There must be a self to be dissatisfied. First there is the self, and then there is positive and negative. This is what many philosophers and even psychologists argue. But the fact is, the fact which we can observe, is that first there is positive, and then I am satisfied, the self. Or there's the negative, the feeling of negativeness, and then I am dissatisfied. Self is a product of positive or negative. แม้เดี๋ยวนี้เวลานี้คอยคิดดูทุกๆคนมันต้องมีความเจ็บมาถูกเข้าที่เนื้อที่นี่ก่อนมันจึงจะเกิดความรู้สึกว่ากูเจ็บตามธรรมดาไม่มีความรู้สึกว่ากูอร่อยมีความอร่อยก่อนจึงจะเกิดความรู้สึกว่ากูอร่อยกูเนี่ยมายาดิลูซีฟมายาที่สุดถูกปรุงขึ้นมาด้วยความรู้สึกของระบบประสาทที่เป็นโพสิทีฟหรือเป็นเนกาทีฟถ้าเข้าใจเรื่องนี้แล้วจะเข้าใจพระพุทธศาสนาที่ว่าอนัตตามีตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนหรือไม่ใช่มีตัวตนเพราะตัวตนนี้มันเกิดมาจากความรู้สึกโพสิทีฟก็เกิดตัวกูโพสิทีฟเนกาทีฟก็เกิดตัวกูเนกาทีฟเซลล์นี่เป็นมายาที่สุด So that you can observe that one has to be touched, or one has to see something for there to arise the sense of I. If there's no stimulus of the senses, there's no I. But as soon as there is physical contact, then I am touched, or something's touching me. First there is the physical contact, then it's interpreted as positive and negative. Then there is the self. If we can observe this fact, then we will understand the fundamental teaching of Buddhism, the teaching of anatta, not self. The teaching that the self is merely an illusion. It's a concoction of the mind that doesn't have any real truth to it. If we can see that first the senses are stimulated, whether the eyes or the body or whatever, and then there arises this illusion of self. To see this will illuminate the teaching of anatta, that all things are not self. And when we see that the self is an illusion, it loses its power to concoct the mind. When this ignorance, that is the belief in self, disappears, then self cannot harm the mind. ดังนั้นขอให้มองเห็นชัดตรงไปว่าเส้นหรืออัตตานี่มันเป็นproductของความรู้สึกของจิตที่ตกอยู่ภายใต้ความหลอกลวงของ positive และ negative. So we ought to examine and understand that
the self, what we call the self or what we take to be the self, is merely the product of reactions of the mind towards sense activity. It's just this product of the concocting of the mind. แล้วมันเป็นเส้นที่เป็น positive เป็น negative เสร็จมาพร้อมกันแล้วไม่ใช่เส้นเฉยๆเส้นกลางๆเส้นเปลี่ยงๆมันเป็นเส้นที่เป็น positive เป็น negative ในความรู้สึกเสร็จมาแล้วแต่ว่าอำนาจของ positive หรือ negative มันได้ปรุงให้มันเกิดเส้นขึ้นมาในกรณีนี้ And then it's always a positive self or a negative self. There's no such thing as a neutral self or merely a self. It's always either positive or negative depending on how that self has been concocted. แล้วขอให้นับดูว่าวันเดียวนั้นมันเกิดกี่ร้อยเส้นกี่พันเส้นขอให้สนใจข้อนี้ดีๆจะเข้าใจความจริงอันลึกซึ้งวันหนึ่งเกิดกี่เส้นกี่สิบกี่ร้อยกี่พันเส้นในวันหนึ่ง And in one day, please ask yourself, how many selves are born today? In one day. In one day. Count for yourself. Watch the mind and count how many selves arise in one day. See how many hundreds or thousands of selves arising in consciousness. อันนี้1 เดือน1 ปีหลาย10 ปีมันเกิดอะไรไม่มีตัวเลขที่จะนับ Then in a month or a year or in the dozens of years that make up a human life, how many selves are being coughed up? นี่เรียกว่าเราไม่มีตัวจริงไอ้เซลล์นี่ไม่ใช่ตัวจริงเป็น product ของความรู้สึกที่เกิดมาจาก positive และ negative. So the self can be seen to not really exist. It's just a product of the feelings of positive and negative. นั่นแหละคือผลของการที่เราไม่มีความรู้เรื่องอตัมมยตา And that is the result of the fact that we don't understand Atammayata. นั่นขอให้ดูชีวิตปัจจุบันของเรานี้มันถูกจับไว้หรือติดกับหรือว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive หรือ negative เท่าไร So please examine life, this life in the present moment, right now, right here, and see how often the mind is grabbed up, is trapped by the positive and by the negative. เราอยู่ภายใต้อิทธิพลของความเป็น positive และ negative จนตลอดเวลาเนี่ยเป็นทาสรับใช้อิทธิพลของpositive negative ตลอดเวลานี่ดูให้ดีนี่ชีวิตปัจจุบัน So watch carefully and see that the habit, the status quo of our lives is to be constantly falling under the power of positive and negative, to be slapped by it, controlled by it. เราจึงต้องการชีวิตใหม่โดยไม่รู้สึกตัวต้องการจะมีชีวิตที่อยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative แต่ว่าโดยไม่รู้สึกตัวเช่นเดียวกับที่ท่านกำลังหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าอะไรและโดยไม่รู้สึกตัว
For this reason, we want a new life without really being aware of it. We have a very powerful urge or need for a new life, but we're unaware of it. Just in the way that you're all looking for something, searching for something, but aren't even aware of it and don't know what we're searching for. เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องอตัมมยตานี่ปัจจัยปัจจยะหรือสิ่งแวดล้อมทั้งหลายก็ปรุงแต่งเราให้เป็นบวกหรือเป็นลบอยู่ตลอดเวลา And just because we don't know and don't have Atammayata, all these external conditions are concocting up feelings of positive and negative in our minds. เดี๋ยวเราก็หัวเราะเดี๋ยวเราก็ร้องไห้ทั้งหัวเราะและร้องไห้ไม่ใช่ความพักผ่อนเดี๋ยวเราก็ดีใจเดี๋ยวเราก็เสียใจทั้งดีใจและเสียใจไม่เป็นการพักผ่อนไม่ใช่การพักผ่อนเราจะต้องอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative ไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ไม่ดีใจไม่เสียใจเราจึงจะได้รับชีวิตที่เป็นอิสระและเป็นการพักผ่อน So sometimes we laugh and sometimes we cry. But all that laughing and crying isn't rest. There's gladness and there's sadness. But that gladness and sadness is not peace. With Atammayata, that frees us from the positive and the negative, we'll be free of the laughing and the crying. The gladness and the sadness will be above all that, free of its power. เราเห็นได้เองโดยไม่ต้องเชื่อใครเราดูตัวเองเห็นได้เองว่าเมื่อชีวิตเป็นอิสระมีความสงบอย่างยิ่งนั้นน่ะไม่มีความหมายแห่ง gladness หรือ sadness. We can see for ourselves without having to believe anyone. We can see and directly experience that when the mind is most at ease, most at peace, most comfortable, that in that experience there is nothing that could be called gladness or sadness. ดีใจก็นอนหลับยากเสียใจก็นอนหลับยากยกตัวอย่างเท่านี้ไปคิดดูเถอะ When we're glad, it's difficult to sleep, and we don't sleep very well. And when we're sad, it's also difficult to sleep. Have you seen this yet? ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive และ negative เวลานั้นpeacefulness อย่างยิ่งเสรีภาพอย่างยิ่งสะอาดอย่างยิ่งรวมอยู่ในคำว่าสงบอย่างยิ่งถ้าว่ามี positive และ negative มันก็กวนไม่มีความสงบ When there's no positive and negative exciting and concocting the mind, then that kind of peacefulness is incredible. It's so thoroughly peaceful. Everything is cool and calm. There's nothing hot or ugly or disturbing. This peacefulness is total freedom, absolute freedom. The mind isn't trapped by anything. And it's complete purity. Real purity is only in that tremendous peace, that utter peacefulness. The positive and the negative only disturb the mind.
But when that disturbance is gone, there's just this total peace, total freedom and purity. แต่ว่าเดี๋ยวนี้พวกเราทุกคนในโลก กำลังบ้า positive เนี่ยใช่ไหม But now, everyone in this world, all of us, are crazy about positiveness, aren't we? ท่านต้องการจะดีไปกว่านี้จะดีไปกว่านี้ ก็เพราะว่ามันลงในความหมายของ positive ท่านก็หาความสงบไม่ได้ You want to be better and better and better because you've been tricked and deceived by the meaning of positiveness, and so you never find any peace. นั่นแหละคือเรามีอวิชชา ไปหลงเอาสิ่งที่มันจะกัดเราจะทำให้เราเป็นทุกข์คือ positive negative ว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา ภาษาไทยเขาเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นอาวุธเป็นของที่ดอกเป็นดอกไม้ Because, and this only happens because we're ignorant, we're foolish. We see things as positive that are really harmful for us. We don't see the danger, we just take them to be positive. In Thai, there's an old saying that says, to see a spinning disc as a lotus. The word for disc here means specifically a disc that has teeth like a saw blade. So it's to see a spinning saw blade as a lotus. To see something incredibly dangerous, a spinning saw blade can just slice your head right off. But to see that as a lotus, something beautiful, fragrant, wonderful, something worth possessing. This is what we're doing because of our ignorance. เราก็ไปหลง positive แล้วมันก็กัดเอา And so we get tricked by and infatuated with the positive, and then it just bites us and bites us. เราก็มีชีวิต ที่กัดเจ้าของมีความดีที่กัดเจ้าของเป็นสิ่งหลอกลวง And so then we've got a life that bites its owner, and we've got a goodness that bites its owner. ถ้าเรามีอตัมมยตาทั้ง positive และ negative หลอกลวงเราไม่ได้แล้วเราจะไม่ถูกอะไรกัด If we have Atammayata, the positive and the negative won't be able to deceive us. It won't trick us, and therefore it can't bite us. เดี๋ยวนี้เราก็ได้กินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้จักดีชั่วแล้วมาแล้วตั้งแต่ออกมาจากท้องมารดา Now all of us have eaten the fruit of that tree that leads to knowing good and evil. We've done this since right after being born from our mother's womb. อตัมมยตา มีประโยชน์มีคุณค่าที่ทำให้เราอยู่เนื้อ positive เป็นเนื้อ negative เท่ากับว่าทำให้เราอยู่เนื้ออิทธิพลทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกจึงเอามาพูดกับท่านทั้งหลาย Atammayata allows us to be above. The value of Atammayata is that it lets us be above
all the positive and the negative. This means that we're free from, out from under the power of all things in this world. Nothing can influence us or control us. เรื่องอตัมมยตาที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนายังไม่จบแต่เวลามันหมดแล้วขอยุติการบรรยายเฉพาะวันนี้ So we've spoken with you today about Atammayata. Now this essential teaching of Buddhism, this heart of the Buddhist teachings, there's much more that we can say about it, but we've run out of time today. So we'll continue talking about Atammayata tomorrow. ขอบใจที่เป็นผู้ฟังที่มีความอดทน Thank you for being patient listeners.